Venga. Pero de eso ya lo mejor. Mira, conquistando a mi hermana, el martito. Se quiere quedar.
Dan wünsche ich Ihnen noch weiterhin schöne Tage. Nee, wir haben noch. ¿El papel de idiota? No, eso está clarísimo, porque por algo me he levantado. Y he salido. Ahora,
Farola. En Costa Pacífica. Ah, vale.